Daging babat kaunggahang. Inggih. Nglantur uningayang titiang daging sajeroning babad sané prasida kaunggahang ring Cakepan Suciné puniki. Daging babat kaunggahang. Inggih. Nglantur uningayang titiang daging sajeroning babad sané prasida kaunggahang ring Cakepan Suciné puniki. Naga Pandawa maka nami. Boya ja wénten tios wantah ja sané mamurda Naga Banda. Manut linging daging sastra. Yéning buat cerita Naga Bandané puniki manut ring sajeroning sané kaunggahang ring sajeroning daging sastra. Nekar di sang maraga luwih. Malih ceritané puniki wantah ja kakawi olih Ida Sang Rumaga luwih tur maning mautama. Ngicén tutur mautami. Samaliha ring cakepan gegitayané puniki wantah ja unteng daging, ngicénin piteket-piteket, ngicénin pitutur sané kalintang ayuwé. Mangda wénten anggén suluh. Dumadak, dumadik mawiwit daging tutur yata daging cakepané puniki, gumantiné wénten anggén uger-uger sepat siku-siku anggén punika sesuluh. Yé tiang wantah mangojah. Sakéwanten banget tunas titiang agung pangampura, dumadak, dumadik titiang nénten ja kakeneng sot-sot upadrawa tatkalaning ngojah daging cakepané puniki pamekas daging linggih Ida Sesuunan. Majalaran daging gurih. Bilih-bilih mapiranti masrana gegitoyan sané mamurda pamekas Naga Banda puniki anggén titiang ngojahang, anggén titiang netehang masrana majalaran daging gegitoyan. Mangda sapuang. Mugi riwastu sida mapucahan, sida galang padang ri sajeroning sang sané mirengang, sang sané miarsayang inggihan daging gegitoyané puniki. Kapatengan. Maring awak. Masrana nyata majalaran daging kecap sastrané puniki daging gegiuritan sané wacén titiangé puniki sida ngawinang galang padang rasa tan pasantulan ring sang sané mirengang, ring sang sané miragiang. Kawitang pulang carita. Inggih, Ratu Ida Dané pamekas pamiarsa sinareng sami, né mangkin kawitin titiang nyritayang sapunapi. Bali Dwipa. Kala nguning. Oh iya, ja wénten tios inggian kawéntenan jagat Bali duké sané riin. Wana Prabu Mahotama. sané pinaka murdaning jagat. Wih, Déwa Ratu Agung sayuwakti kalintang luih tur maning mautama. Watu ring maka nami. Yéning buat puspatan Ida Sang Prabu, tabé pakulun, pang ten titiang kacakra antuk wibawan Idané, wantah Ida mapapasih sira Dalem Waturénga. Maring gel-gel genah puri. Ri sajeroning linggih, iya ta genah makadi purin Ida Sang Nata, wantah irika ring Puri Gelgel. Lintang becik asri tuhu. Nénten sandang punika malih baosang buat kaluihan, buat kabecikan makadi purin Idané sayuwakti kalintang asriné tan kadi-kadi. Ngawé lulung sang ngatonang. Asing-asing sang sané nyingak, sang sané ngantenang buat kaasrian makadi purin Idané. Sayuwakti sami ngon, sami lulut punika rasa nawu yan turah basa kadi mangkin. Sang Prabu Lintang luwih. Anut adung sayuwakti sang sané nuénang puriné punika katekaning linggih Ida Sang Prabu, duaning sampun ketah kabaosang Ida Sang Nata pinaka murdaning jagat Gelgel sayuwakti kalintang mautama. Tur kasuman. Mawinan té kajana priya, kajana loka, kasumbung yan turah basa kadi mangkin super power number one in the world kawéntenan Ida. Balawadwa Bali Dwipa. Maka sami sangkana ngegar kawéntenan para panjak, para balawadwa irika ring jagat Bali. Sang Prabu. Inggih, nglantur uningayang titiang makadi kawéntenan Ida Sang Murbeng Bumi, Ida Sang Prabu Sayuwakti, kalintang sih, kalintang mapasuéca. Ngalih dangin. Panjak sami. Napi luir sané punika kamargiang olih Ida Sang Nata, makasami ngawinang ledang, ngawinang liang ring sajeroning pikayun pamekas warga masyarakat, warga panjak Idané makabéhan. Gegelaran. Sang Naléndra. Sampun majanten, sampun pastika pisan anut adung ri sajeroning agem-ageman, yata gegelaran Ida Sang Murdaning Jagat pamekas Ida Sang Naréndra. Darmeng Prabu Panca Stiti. Sané setata angin gegemet sané pinaka kangin uger-uger olih Ida Sang Nata, wantah kadarmikan, darma kapatutan Ida Sang Nata pamekas Panca Stiti punika sané kalimbakang. Panca tegang. Lalima yukti. Yéning buat tetuek, yata tegas panca punika, panca wantah ja marti lelima. Stiti tianding. Satya tuhu. Yéning buat setiti punika wantah ja mapiteges satya utawi sugih. Boya ja simpang. Maka titi catur marga. Masrana yata majalaran panca stiti Darmeng Prabu, wantah ja larapan yata titi pangancan gumanti sida ngamargiang catur marga. Tri kaya. Anggén Ida suluh utawi sundih wantah ja majalaran Tri Kaya sané sampun kaparisuda. Sida Mapan kadi punika sané sampun prasida kamargiang, sané prasida kalaksanayang, sampun majanten, sampun pastika pisan sida ngamolihang. Kasukertan maring jagat. Sané kaabdiang yata sané kabuatang olih Ida Sang Nata, wantah ja kadegdegan, kasukertan, kaladuhan irika pamekas ring jagat Gelgel, Ratu, pamekas pangrenga sinareng sami.